Što je pominjao zajedno sa svetim apostolom Pavlom i prepodobnom Marijom Magdalinom. A to je bila beseda o blagodati besplatnoj koju je zadobio još kao iskušenik u ruku manastiru Nikova. I kada je pričao o tragediji njegovoj, kada mu se upokojio duhovnik Sigeti Mandir Pavlovski u manastiru Mitkova i kada se od njega povukla blagodat, kako je bio neutešan i nije mogao da nađe nigde mira ni pokoja ni utehe. Sve dok nije naišao na knjigu svetog Teofana Zatvornika Put spasenja, je naišao na deo gde sveti Teofan govori o tome da najveći broj svetitelja zadobije blagodat, ali se ona posle određenog vremena povuče. I to je u stvari način kako Gospod vaspitava sve nas, jer nam se daje bez razloga, bez naše zasluge, zato se zove besplatna blagodat, a Gospod nam se daje da bismo ga u stvari okusili, da bismo ga osjetili. Zato i pevamo posle pričešća za vreme pričešća kusite i vidite jako blag Gospod. Ne misli se samo da okusamo jezikom i nevcima, nego da kusamo dušom i cijelim bićem kako je blag Gospod. Jer tada kada okusimo to, Gospod za nas postaje neodoljiv i počinjemo da čeznemo za njime neprestano. Jer duša konačno poznaje onog, upoznala se, odnosno ponovo se susrela sa njenim tvorcem, koga toliko dugo traži i čezne i vapije za njim i nigde ne može da ga nađe u ovom svetu. I kada ga nađe, ona se silno raduje, a onda Gospod kao roditelj, pošto mu se znate i obraćamo u molitvi Oče naš, ako mu se obraćamo u molitvi Oče naš, ko smo mi od njega? Pa deca, znači roditeljski odnos je pitanje. I on kao roditelj nas na taj način vaspitava time što odvlači, odnosno uzima blagodat od nas i stvara ogromnu čežnju. Da čovjek, kada osjeti tu težnju, onda ulaže ogromne napore i podvige, da li bi ponovo zadobio to blagodat. I tako nas Gospod na taj način podešava na frekvenciju raja. Kada je to otac našao u knjizi svetog Teofana Zatvornika, da najveći deo svetitelja, najveći broj svetitelja je upravo tako prošao, onda je on dobio utehu, jer nije drugde nigde našao odgovor zašto se povuka blagodat. A onda je video da sveti Teofan Zatvornik pominje retke među svetiteljima, koji kada su zadobili blagodat, nikad je nisu ni gubili do kraja života. I kaže, to su skoro po pravilu bili veliki grešnici, koji kada su se pokajali, nikada se više nisu okretali za ovim svetom, nego su samo gledali u Gospoda i Gospod ih je nagradio blagodaću do kraja života bez povlačenja. I onda je pominjao, a to su sveti apostol Pavle, Savle, gonitelj hrišćana, prepodobna Marija Magdalina, znači žena bludnica, o kojoj i danas govori Evanđelje, i prepodobna Marija Gičenka, također žena bludnica koja, kad je se smučilo sve to, toliko je pokajanje silno imala, da je otišla u pustinju i ceo život provela bez garderobe u pustinji, bez hrane, bez ničega, i na kraju se udostojila da je Gospod pošalje sveštenika koji će da je pred smrt pričesti. I eto, često je otac spominjao prepodobnu Mariju Gičanku i mnogo je voleo, i eto, svetitelj ga je udostojila da se upokoji na njen dan u njenoj nedelji. Často postaje, znači 5. nedelji. A evo ove godine se to ponavlja da se njen dan pokopa 7. nedelji. Tako da danas vanredno smo učinili parastos, iako se ovim danima ne čine parastosi, jer je godišnjica od CKD-a, a mnogi ga
naravno i ja, već smatramo svetim, smatrali smo ga i za vreme života. Mnogo se čuda dešavaju na njegovom grobu, mnogo njegovih ikona je pomirotvorilo, a zadnji put kad sam bio na jednom predavanju u Bjeviku, tamo je hor pevao Tropar Osutade, Svetom Osutade. Dakle, ponovo imamo u našoj crkvi jednog episkopa i jednog arhimandrita, koga narod već smatra svetima, naravno crkva još treba vreme da prođe da se kanonizuju, kao što smo imali ranije svetog vladiku Nikolaja i svetog oca Avu arhimandrita Justina. Znači jednog episkopa i jednog arhimandrita. I sada imamo jednog episkopa i jednog arhimandrita koga narod ne samo srpski, nego vidio sam u Rusiji isto tako velika poštovanje, smatraju za svetima, to je patrijarh Pavle i otac Stariji. I eto, mi smo blagosloveni srećni time što nas Gospod i na taj način nam pokazuje da nas ne ostavlja, nego da je stalno s nama. I on je rekao, ne boj se stado malo jer ja pobedi svet. I druga rečenica je, ja sam s vama do svršetka veka. A kako je on to s nama do svršetka veka? Pa evo preko ovakvih otaca. Kao što smo imali patrijarha Pavla, kao što smo imali oca Tadeja, kao što smo do prošle godine imali starca Nektarija u Kamarizi, kao što imamo, hvala Bogu, još uvek oca Joila u Ćirilovcu. I nikad nas, arhimandrita Vlasija u Rusiji, nikad nas Gospod ne ostavlja, ne u jednoj generaciji, nas ne ostavlja bez svojih svetih ljudi koji su kao svetionici, odnosno kompasi, koji nam pokazuju pravac Boga. Jer da nema takvih ljudi i da ne možemo da ih vidimo u našem životu, izgubili bi smer. Ne bi više znali kuda da se krećemo, ali videći njih, oni nepokolebivo svojim primjerom. Dovoljno je samo da ih vidimo, ne moramo čak ni da ih čujemo, dovoljno je samo da ih vidimo i da odmah znamo u kom smeru je Gospod. Jer su oni toliko preispunjeni blagodaću Božjom i Gospodom, da gledajući njih mi se naslađujemo već kao da se naslađujemo gledanjem lica Božjega. A ne treba zaboraviti da je to glavna plata obećana u raju pravoslavljima, pravednicima, naslađivanje gledanja lica Božje u raju, u večnosti. Zamislite kako je to, kada je tako lepo gledati još uvijek čoveka ovdje na zemlji, koji je ispunjen Bogom, kako je lepo gledati u njega, kako se već ovdje na zemlji čovjek naslađuje, duša se naslađuje gledanjem takvog čoveka, ne fizički lepog, nego duhovno lepog. Do te mere da često gledanju takvog čoveka ja sam osjećao da je recimo drskost duže gledati oca Tadeja. Morao sam da spustim pogled, iako mi niko to nije rekao. A priželjkivao sam neprestano da gledam jer se duša naslađivala. Jer se zamislite, to je još uvek gledanje čoveka. Zamislite te koliko je puta veća radost i sladost duši gledanje lica Božjega. Direktno, licem u lice, tako sveti apostol Pavle kaže. Ovdje gledamo kao u razbijeno gledalo, tamo ćemo gledati licem u lice Gospoda. Takva plata čeka pravednika u raju pravoslavlja. Nama je dato najviše, ali će se od nas i očekivati najviše. Traži se od nas najviše i najpre će se tražiti kakvi smo bili prema svojim bližnjima. Jer je Gospod rekao, laža je svaki onaj koji kaže da Boga ljubi, a bližnjeg mrzi. Jer kako će ljubiti ili voleti onoga koga ne vidi, ako mrzi onoga koga vidi. Dakle, preko modela kakav odnos imamo prema bližnjim, se vidi u stvari kakav odnos imamo prema Gospodu. Kako će se, kaže, znati da li ste učenici moji? Gospod pita. I odmah kaže, ako ljubavi među sobom imate. Dakle,
kako ko hoće da bude učenik Gospodnji. Uslov da bi moglo da se nazove učenik Gospodnje, da ljubav gradi između bližnjih svojih. A ako je pitanje, ako se postavlja pitanje kao što su apostoli postavili pitanje Gospodu, a ko je bližnji moj? Gospod priča o milostivnom Samarićaninu i ne uzima džabe Samarićanina za primjer, nego zato što su Samarićani u to vreme bili prezredni od Jevreja. Do te mere da su Jevreji kada bi išli iz severnih, prirodnih i obrnuto krajeva svojih, najkraći put im je bio preko Samarije, jer se Samarija nalazila u sredini. A oni zbog presija prema Samarićanima su išli dužem putem i obilazili Samariju samo da ne bi ni prašina od samarijanske zemlje im se zalepila za Samariju. I zato Gospod više puta u Evanđelju upravo uzima za primjer Samarićana i govori o milostivnom Samarićaninu koji se Jevrejinu, koga su razbojnici na putu napali, izubijali i pokrali, jedini smilovao. A ko je pre toga prošao? Prošao je jevrejski sveštenik. Pogledao ga i produžio dalje. Posle toga je prišao književnik, znači inteligencija, Sadukej. Kaže, isto je pogledao i produžio dalje. A kad je išao Samarićanin, on se smilovao, prišao, previo rane Jevrejinu, stavio ga na svoje magare, odgledao do kafane i dao go sprečili 2 dinara i rekao, ako evo ti pazi na njega dok se ja ne vratim, ako ti potroši više, ja kad se budem vratio, platit ću. Dakle, ako pitate ko je bližnji moj, eto i Gospod onda posle ove priče pita apostole i kaže, šta mislite, ko je ovom Jevrejinu bio bližnji? Da li farisej, da li Sadukin ili Samaritan? Hoće da kaže da svakome od nas može da bude bližnji samo ako hoćemo. I ako se nađemo jedni drugima u problemu, da pomognemo, ako se stalno pitamo jedni druge, onda mi polako postajemo učenici Gospoda. Na drugom mjestu Gospod pita po čemu će se znati da li me neko ljubi, odnosno voli. I odmah daje odgovor. Ako zapovesti moji izvršava. A koje zapovesti su glavne koje Gospod daje? 2. Prva je ljubi Boga svoga, svim bićem svoga, umom, srcem, rečju, delom, mišlju, tako. A druga je ista kao ova prva, ljubi bližnjeg svog kao samo sebe. Ispuni ove 2 zapovesti i spaši se. Dakle, ko se trudi da ispuni ove 2 zapovesti, Gospod će po tome znati koliko ga ljubimo. A ako budemo imali ljubav među sobom, moći ćemo da se nazovemo njegovim učenicima. Ako ne budemo to starali se o tome i ne budemo imali u tome uspeha, pitanje je kakav ćemo odgovor dati na strašnu sudu. Ne smijemo da zaboravimo da nam je dato najviše, kao pravoslavnima, ali će se od nas najviše tražiti. A tražit će se imamo li ljubav ili ne. I kaže da će samo jedno pitanje na strašnom sudu Gospod postaviti svim generacijama od Adama i Eve do tog trenutka, kad budu izašli na sud pred njim. Biće postavljeno samo jedno pitanje. A to pitanje je kao što je posle Vaskrsa postavio svetom apostolu Petru, Simone i onim ljubiš li me? Samo će to pitanje biti postavljeno. Ali neće moći da se laže jezikom, nego će se odgovarati srcem. Ako je čovjek u svom životu sebe gradio svaki dan, da bude usmeren na Gospoda i da mu srce gori kada pomisli na Gospoda i da mu je stalno ime njegovo na usnama, u srcu i umu, takav čovjek će njegovo srce će moći da odgovori da, Gospode, ti znaš da te ljubi. A ako ne budemo svaki dan težili ka Gospodu i ne budemo razmišljali o njemu i ne budemo ga voleli još ovdje svaki dan na zemlji, kada nam bude postavljeno to pitanje,
nećemo moći ništa da govorimo, bit će samo ćutanje. I tako je objašnjavao kako će se sud, strašni sud, brzo odigrati. Zato što samo na to postavljeno pitanje će se razdeliti na ovce i na koze. Ovce će biti oni čije će srce odgovoriti da, Gospod i zakon ljudi, koze će biti one koje će da zamekiću. Ili šta radi koze? Da, dobro ste. Mekiću. I kaže da će strašni sud trajati otprilike koliko čitanje šestopsalmije, znači negdje oko 10 minuta najviše. Zato se inače na jutarnjoj šestopsalmiji uvijek stoji, jer čovjek tada vežba i razmišlja svaki put da je na strašnom sudu. Priprema se, vežba se. I tako i mi bi trebali, ako Bog da, svaki dan da se vežbamo i da se pripremamo za taj odgovor koji će nam Gospod postaviti. A to znači da postavimo pitanje danas sebi. Ako bi nas Gospod danas pitao, šta bi mu odgovorili? Kada dođe sutra, onda sutra pitamo sebe, šta bismo govorili Gospodu na to pitanje. I tako, ako budemo svaki dan sebe pitali, onda ćemo polako početi da radimo na tome, ako vidimo da još uvijek ne možemo da damo iskren odgovor Gospodu, počet ćemo da radimo na tome i tako ćemo polako početi da se približavamo tom pravom odgovoru. A kakva je lepota kada još ovde na zemlji, još uvijek da smo u ovom svijetu i u ovom životu, kada izgradimo sebe, da već tako srce voli Gospoda, onda mu je svaki trenutak ovde na zemlji raj. Jer raj, odnosno carstvo Božije, je tamo gde je car. Nije carstvo Božije negde gde nema cara. Pa ovdje je važniji car od carstva Božije, odnosno ne može carstvo Božije biti bez cara. Dakle, ako mi u Oče naš molimo Gospoda da dođe carstvo Tvoje, to znači da molimo da dođe On. A ne da dođe njegovo carstvo, on neka njega tamo negdje. Ne može carstvo bez cara. Kada kažemo da dođe carstvo, to je misli se da dođe car. Dakle, već ovdje na zemlji mi možemo da okusimo kako je to u carstvu Božem. Već ovdje na zemlji može se živi rajski. Zašto to ne radimo, od kojih sam prvi ja? Ja mogu da kažem za sebe, zato što sam glup i lud, a ne zato što sam pametan. Jer ako sve ovo znam, a ne činim, koji drugi odgovor mogu da kažem? Da nema vremena, da nema snage, da nema šta. A malo je potrebno. Niko od nas nigde se ne kaže treba da kopate kanale svaki dan. Nigde se ne kaže treba, ne znam ja šta, da istovarite 10 tona šleper svaki dan. Ne, nigde to ne kaže. Samo se kaže da ljubimo bližnjeg svoga kao samo sebe. I da ljubimo Boga svim bićem svojim. To može i čovjek koji je potpuno bolestan i vezan za posteljinu i koji ne može ni jedan drugi podvig da uradi. Ako mu je bar samo slobodan, on može da se moli neprestano Gospodu i da kroz tu molitvu polako čisti svoje srce i otvara ga za Gospoda i za bližnje. O tome kako opravdanje možemo, od koje se prvi ja, da prinesemo Gospodu, zašto to ne radi. Ako je odgovor da nemamo opravdanja, onda ajde već danas, ne sutra. Jer sveti oci kažu, postavljaju pitanje i odmah na njega daje odgovor. Kad je spasenje? I odmah kažu, sad, ne sutra. Jer mi možemo sebe da pređemo i da kažemo, nema problema, ali imamo vremena, sutra ćemo. Danas smo umorni, već smo se umorili i tako dalje. Samo danas malo odmorimo, a sutra ćemo da krenemo da se spasamo. Planirajući sutrašnji dan, jer smo navikli da nam prethodni dani kao i današnji dan svanu. Ali nam niko sutrašnji dan nije obećao. Ne podrazumeva se da ćemo osvanuti sutra. I zato možemo sami sebe da prevarimo u toj računici. Zato ne sme da računamo sutra, nego danas. Sve što može danas da se uradi po pitanju spasenja, nemojte i nemojmo da ostavimo za sutra. Zato vas pozivam još jednom
da je sljedeće nedelje, pogotovo u Jovanju, svako od sebe od kuće ponese po nešto, da bismo i sljedeće nedelje imali trpezu ljubavi posle liturgije kao danas i da se i kroz to, kroz takvu vašu malu žrtvu približite tom idealu ljubavi prema Bogu i ljubavi prema bližnjima. Nemojte da par ljudi vam pootimaju sve vence i sve poene za raj. Ako dozvolite to, šteta je, jer će ovi ljudi mnogo pre vas da se spasu. Imate šanse svi podjednako. Budite od onih 10 devojaka. Znate da su bile 5 mudrih i 5 ludih. Po čemu su se razlikovali? Sve su imale svetiljke, lampe, ali 5 mudrih je na vreme nabavilo ulje za te lampe. Dovoljno ulja da bi mogle dovoljno dugo da gore te lampe čekajući ženika, odnosno Hrista. A 5 ludih nisu vodili računa o ulju i brzo su im lampe dogorele. A onda tražeći do ovih mudrih, ove mudre su im lepo odgovorili i rekli idite da tražite ulja od prodavaca, da ne bi nedostalo i nama i vama. Ove odoše, umeđu vremenu dođe ženik, primetio je ove mudre jer su upaljene svetiljke bile i video ih je. I pozvao ih u svoje odaje i vrata su se otvorile. Kad su lude došle, kucaju na vrata, Gospod odgovara, kaže, ne znam ko ste, ne poznajete se. I tako lude osle došle napolje. Duže su uvijek ženskog roda. Bilo kod muškarca, bilo kod žene, duša je ženskog roda. Samo je jedan ženik, a to je Gospod Isus Hristos. A naše duše su neveste Hristove. I zato se koristi izraz 10 devojaka ili 10 nevesta. A šta znači ulje u svetiljci? To je blagodat. Sveti Nikolaj govori o tome da su mudri u stvari na vreme sticale blagodat i zadobile blagodat u duši. Kad je došao vreme sjedinjenja sa ženikom, one su bile pune blagodati. A ove koje nisu vodile računa o tome, duše su im bile prazne i nisu mogle da budu primećene jer nisu svetlave. Pogledajte ljude, starce, recimo monahe po 60 godina koje su u manastiru, kako im lica svetle. I pogledajte ljude koji recimo su na drugoj strani, u heavy metalu i ne znam nijak gde, kako su im lica pomračena. Ovi u zadruzi recimo ili u parovi. I vidjet ćete kako je ogromna razlika. Crte lica ne moraju mnogo da se razlikuju. Ali prosto kad gledate nekim posebnim očima vidite da ovi sijaju, a ovi su potpuno mati. I onda vam će biti sve jasno. Kada mi tako vidimo, zamislite kako Gospod vidi. Prema tome, po Svetom Serafimu Sarovskom treba da kupujemo vreme i da kupujemo blagodat ovozemaljskih stvari. Jedna od ovozemaljskih stvari je, evo ovo. Neka svako od vas učini po mali korak, donesite svako koliko može, učinite ovakvu radost svake nedelje svima prisutnima i vidjet ćete kako ćete blagodat primiti u vaše duše. Jer ima neko pitanje? Slobodno pitanje, što god mi je to. Ja ću za to vreme da ugrabim priliku da pitajte slobodno. Sve je jasno. Beseda nama je sve rekla. Da ja onda skratim besedu da ste bude pitanje. Mnogo ste primjera iz Evanđelja koristili i onda... Pitajte otište me. Vi ste se javili na glas. Hoće, mogu li ja nešto da... Ajde. Sa Svete Gore mi je stigao jedan video u jednoj keli ruskog manastira Pantelemona, papagaj govori, Gospode pomiluj, tako ceo dan. Gospode, sahrani.
Gospode spasi. I ceo dan Da. ide po keli. Pa ne mora da ideš na Svetu Goru, imamo i mi ovde jednog prijatelja na Ubu, čiji papagaji vole sve vreme Gospode pomene. Imamo sestru Nataliju u Atini, čiji papagaj govori Kosovo je Srbija! Kosovo je srce Srbije! Kada su se naši političari dvoumili šta i kako, ona poslala poruku, kaže, evo moj papagaj šalje poruku koja je u dilemi šta je Kosovo. U stvari to životinje ponavljaju ono što gazde misle i osjećaju. A Gospod je opet dao da kroz životinje, u stvari, ne to kroz to što govore, nego kroz njihovo ponašanje, kao i kroz ponašanje male dece, videći ih kad od rana jutra se raduju danu bez ikakvog razloga. Da nas time u stvari podsjećaju kako i mi treba da budemo. A to znači bezbrižnost. Evo to stavio govorio. Znači, bezbrižnost male dece i životinja je data od Gospoda da nas podsjeća kako treba da se vratimo na to. Kako treba da budemo. Jer je takvi carstvo Božje. Kao male dece. Zato korisno imati životinje i kućne ljubimce. Imali pitanja nekih? Mihajlo, da li biste još nešto pričali o ocu Tadeju, s obzirom da ste bili njegovo duhovno čedo, da ste se kod njega ispovedali i neko vreme i proveli, ako se dobro sećamo, u manastiru Vidovnica, kod... A vi biste malo da vam ja čačkam uši. A zato što to nije pitanje za spasenje, nego vi biste u stvari da čujete anegdote, odnosno priče... Da je život oca Tadeja u anegdotama, nego... Da, ali... Recimo, rekao sam da se duhovno čedo... Konkretno, mora da bude... Što ću vam kažem, mora da bude konkretno pitanje vezano za vaše spasenje. Znači, svako pitanje koje je vezano za spasenje, imate problem, recimo, nešto vam nije jasno u spasenju. I onda me pitate, oče, a da li se sećate ili da li znate šta je otac Tadej govorio o tom pitanju? Onda možemo da pričamo. A ovako da vam pričam dogodovštine iz očevog života je malo profanisanje kompletne teme. Znači, ako vas interesuje nešto po pitanju vašeg spasenja, a da se sećam šta je otac govorio, postavite mi konkretno pitanje, ja ću pokušati da se setim šta je otac o tome govorio i ja ću to da vam odgovorim. Da vam pričam o tome kako je sedeo za stolom i recimo ručavao ili ne znam kako se je smenjao ili kakve je bicija pričao, to su dogodovštine koje ima u knjigama. Recimo kad se priča, sad ima žitije, pa u tom žitiju ima svi nekih detalji, tako dalje. Ali je malo vremena koje mi provodimo zajedno da bismo trošili na takve stvari, bolje da gađamo u centar, a to je koji problem, svi imamo problema i nekih nepoznanica po pitanju spasenja. Znači, imate li vi lični neki nedoumicu, problem i tako dalje, pa vas interesuje kako je to otac Tadej rešavao ili kako je govorio i tako dalje, ja onda mogu da pokušam se setim i da vam odgovorim na to pitanje. Čekam pitanje. Jel mogu ja da postavim pitanje umjesto tebe? Meni ili... Da. Tebi kroz tebe i meni. Evo, oče, da vas pitam nešto. Kako je otac gledao, otac Tadej, kako je gledao na to što se neki jako retko pričešćuju i ispovedaju? I koliko je otac smatrao da treba jedan hrišćanin da se pričesti u toku godine? Evo, ja to pitam umjesto tebe jer je to tvoja nedoumica. A znam da je tvoja nedoumica jer te gledam svake nedelje na liturgiji, pa te nema. A ja to, znači, pričam dugo vremena i ne možeš da kažeš da od mene nisi čuo bar 3-4 puta o tome kako bi svaki hrišćanin koliko najređe treba da se pričesti. Tako? Tako je. Sad da ti kažem, ponavljam,
To što sam pričao, to su reči oca Tadeja, i sad ja odgovaram na ono prvo pitanje, šta je otac pričao i tako dalje. Dakle, otac je Tadej pričao ne iz svoje glave, nego citirajući uvijek svete oce, žitije i kanone. On nikad nije govorio iz svoje glave. Uvijek je ono što je govorio potkrepljivao autoritetom svetih gospoda, apostola i svetih, jer je to sigurno. Sve ostalo je pitanje, relativno. Dakle, kanoni, pa i žitija svetih i svetih, govore da nijedan hrišćanin, ne monah, nijedan hrišćanin ne bi smeo da prođe više od 3 nedelje da se ne pričesti. Imali suštinskijeg pitanja, pitanje našeg spasenja od ovoga. A koliko smo do sada već puta pričali i koliko smo se pomakli od toga do sada. I da li onda ima smisla dalje da idemo u bilo kakvu nadogradnju, ako prvo ovo ne usvojimo. I zato se ja stalno vraćam na to, dok ne budemo to usvojili, jer je to suštinska stvar našeg spasenja. Ne bi smelo da prođe više od 3 nedelje, to je najređe za svakog hrišćanina, da se pričesti, a to znači da se pre toga pripremi. Sad, priprema je za svakog čoveka drugačija. Zašto? Pa zato što se svi razlikujemo. Psihosomatski se svi razlikujemo. Neko je slabiji i telesno i duševno, neko je bolestan, neko... Znači, to je, što se tiče spremanja, individualno. I to se dogovara u kontaktu sa onim ko nas ispoveda, sa sveštenikom, duhovnikom i tako to. Dalje, kakav će post da bude i koliko često treba da se ispoveda. Evo što je još otac govorio. Ispovest nije neophodna da bude tik pred pričešćem, ali je neophodna da bude redovna. Šta to znači redovna? Pa, isto kao i za pričešće, ne bi smjelo da bude ređe od 3 nedelje, odnosno, čim osjetimo da ga neko sagrešenje opterećuje savest, to je znači trenutak da treba da se ispovedi. Kad će se to desiti? Kad će se to desiti recimo u utorak, a mi hoćemo se pričestiti u subotu, to znači spremanje za pričešće. Ne znači da mi u subotu ujutro pre liturgije treba da se ispovedimo. Ne to. To i nije pravilno. Zato što mi ne ostavljamo vremena ni sebi, ni svešteniku koji treba da nas ispoveda, da imamo dovoljno vremena da se i pokajemo, ispovedimo i da ne žurimo. Nego to treba učiniti nekoliko dana pre. I kada to sprovedemo u život, mnoga pitanja će nam biti prosto jasna samo po sebi, jer upoznavajući Gospoda na ovaj način, okusivši ga, mi onda u stvari sve merimo njime. Hristos postaje mera svih stvari. On ne može u nama biti mera svih stvari ako nije u nama. A da bi bio u nama, mi moramo da ga redovno unosimo u sebe, jer je rekao, ako ne jedete tela moja i ne pijete krvi moje, nemate života u sebi. I na drugom mjestu kaže, bez mene ne možete ništa tvoriti. To je suštinska stvar koju je otac Tadej govorio. I koju sam ja više puta prenosio, ali slabo se odaziva. Nažalost, slabo. Ovo je opet prilika da vas pozovem, pogotovo sad još uvijek je časni post, intenzivnije je sve za spremanje za pričešće, da bismo u toku ovog posta osjetili lepotu intenzivnijeg duhovnog života, da bi posle Vaskrsa poželili da to prenesemo u celu godinu. Mnogo su nam veliku štetu naneli. Oni koji su govorili da ti je dovoljno jedanput godišnje da se pričistiš. I oni liberalni koji su govorili dovoljno ti je 4 puta godišnje, po jednom u svakom postu. To je katastrofa. Veliku su nam štetu učinili i znajte da su to komunistička posta. Odnosno, mi nazivamo uslovno to komunistička zato što su to u vreme komunista uradili. Ali pitanje je iz kog to centra dolazi zapadnog, gdje je bila želja i cilj i dosta su uspjeli u tome da nas odvoje od korena, da nas odseku od veze, žive veze sa Hristom, da nas uplaše
Nemoj slučajno da priđeš da se pričestiš. Dosta ti je jedanput godišnje i to puna kapa, 4 puta to liberalni, kao ovo je mnogo liberalan, 4 puta godišnje dozvoljeno. A ne bi smelo više od 3 nedelje da prođe se ne pričesti čovjek. Jer je to redovnost. Znači redovno Gospod obitava u nama. Zašto? Pa zato što je on tako odredio. Po njegovom promislu, po njegovoj ljubavi, da se s njim sjedinjemo bez ostatka i krvlju, i telom, i duhom. Da kada dođe do sjedinjenja ne bude ni malo pukotine, ni malo praznine, nego da sjedinjenje bude potpuno. Da Hristos bude u nama. Eto to je suština. I ne bi begao dalje i ne bi išao u širinu dalje od toga dok ne usvojimo ovo. To je isto kao recimo da treba da pređemo sada 1. razred osnovne i uporno nećemo da naučimo osnove koje su temelj. Osnove, temelj, a hoćemo odmah 8. razred ili 7. Ne može. Ovo je osnova. A ova osnova je sama po sebi dobra. Ko usvoji ovo u svom životu, on ne mora dalje u teologiju da ide. Racionalnu teologiju. Jer je ovo praktična teologija. Duhovna teologija kojom se čovjek uči na bazi blagodati, a ne mozga i racija. Znači može čovjek mnogo učen da bude i mnogo knjiga da pročita, a da duhovno tavori i da bude na nivou ni prvog razreda. A može da bude visoko duhovno, a da malo škole ima i da to visoko duhovno nadoknadi to što nema škole. Otac Tadej nije imao ni 4 razreda osnovne škole i monašku školu. Kod njega su dolazili doktori nauka iz raznih oblasti života. I fizike, i hemije, i tako dalje. I to su dolazili po odgovor, ali ne iz života koji je i problema koji su zajednički svim ljudima bez obzira koje oblasti bili, čime se bavili. Nego su dolazili sa pitanjem iz njihovih oblasti. Jer su bili sa problemima do kojih su došli nisu mogli dalje. I svi su dobijali odgovore. Tačne odgovore. I jedan od tih naučnika nije mogao da se uzdrži i pita: oče, kako sve ovo vi znate kada znamo da nemate ni osnovnu školu? A on odgovara, smejući se, kaže: ne znam ja, nego ja kažem samo ono što mi se kaže. Onog trenutka kada vi postavite pitanje, tog trenutka stiže odgovor. Dakle, šta je to? To je sada mnogo razumljivije nego 90-ih kada je on o tome pričao. Zato što sada imamo Google, imamo Wikipediju. I šta god da ukucamo bilo koji pojam, skoro u istom trenutku stižu razni odgovori na taj pojam, na to pitanje koje smo postavili. Više definicije. Tako isto. Šta je bilo cilj ocu i inače i prethodno svim svetim ocima kao što je on? Njima je bio cilj samo da se što više približe Bogu. Ništa drugo. Nije bio cilj ni da budu prozorljivi, ni da budu čudotvorci, ništa. Samo im je bio cilj što bliže Bogu. A što su se više približavali Bogu, to ih je Bog svojim energijama prožimao i kroz te energije im davao određene darove koje on smatrao da oni treba da imaju na slavu Božju, na korist ljudi. Bez njihove volje. Oni su samo to primali od Gospoda i onda te darove koje su dobijali umnožavali služeći Bogu i ljudima. Tako da otac nije tražio da bude prozorljiv. Otac nije tražio da sve zna. Ali u trenutku kada nekome nešto treba, tog trenutka je stizao odgovor. Zašto? Pa bio je prikačen na duhovni internet 24 sata online platform. Onog trenutka kada neko postavi pitanje, tog trenutka stiže odgovor o bilo čemu. Zašto? Pa zato što se prikačio na izvor svog znanja i poznatog i ono koje još nije otkrivo. Eto, to mi je otprilike šta je otac. Thank you.